TV Ubwansu Bw'Omugusii Omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Nyabeta, toro munya kini, Nyabeta, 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 tomo munya, Nyabeta, no ya, Nyabeta, no mundo ya, Nyabeta, no wanjani, Nyabeta, como ello, Nyabeta. Wakwanda gukuga gono kwira naga ari asigwa wachaite wono kwarangana wa matumaini yake kweba ng'omuntu oyu arwasa matumaini yale nere ngutwarara matumaini anda manga guchia sanda aranga wakwanira kuya sana wono umesiko yo gutigete gusina kwa mutigete tagna jomanyite jirate yo ono mbarango koeresa mai tobwate berebere tumaiti chibiribiri chingoko ndoko ke nawe te umwana yo takabwate berebere ninja gwete kwandere na denje ngento nyange tenyanja makurera kwa ntilanga te kongo kwana tagerera nkore nayo mai konte bibirengereri abo noroga na kyote tenko eresa nayo understand basi nenje ndete ngoko ngibona konkonya ni koko kanya te chugwe ngi ono sengerese nako bona bona ndoje ningeresa ito konko watebiri mama ngibona ngote nene bitungo chikosangana mama ngere njengo mutendo manyite amata era te manyore te mwana isko wangira kwa reto mwana nishi nako gomuntu ngo apwa amagorobu nawe chakonta kwanya koibunje tinda tengo itwo kwanya koibwa umuntu ngo akware amagorobu usobu noko onoko bunoko goronga igwaso bana bate mama mbo bose paka mote orengeti ninkiri no chakwa ngachigasi ganje no mwisiko kwana nkamati nkamati ndetachiche acha ku speech yange chichao mimi nimechoka ndatubuire inche nyanchama usemukeira oyiro omwana osonjombango omwana anti utadu usina kwa gututianira nyoro moto kuminyokiga igo gonstendere getori na yakorera ayo wachire kwa ena nire getore isko pakante imam tambia mami ekina kintate te gusangira na iguru ya mangana yo ekogera obwate berebere papa Gusii umuntu mo Gusii agoteba iga chira mangana rot usema mango te inguna te tunataka mtoto to kwanda naye monyore no njomba le ndore to mutige oyo tate to oyo tuge tisko oyo pakante imama nyasema iga nyasema iga godishwa pakante imama koraiga nyanja koraiga kwanza kile ne bichunya koraiga mokae Kiori garero. Bochancha barwa sa banta bachancha dai.
atogomba kibune gari ngacha ngokorigi ani arombe kete bakiburi yombi Twakore. tebo ne kikore kote Ntebe. i Mwendo wote. kai kuite tesimu Wacha konchongo agosengwete kwenge. Ntwateba ntomerana. kusenje naye nali kuri Ondiki. kona tete ngokorigi manyo Ese njo automatic yasinye. kera yasinyire ngokorigi na korigi baba ngabali ichara Bono na mwete ngakibera ne getugi keri kyao kyo masaja ntiga. nawe keira Yekerete kuri moiso nderero bono ne repeat. Kibesi cyane kwanza ori ago kana naye bono kagerete naye. njira kibasi cya gutimbu tato bwati tako Ngo bwato kana. bwato Bwati tako. chenji bwatao Awe kera. bose noro mata kaso kongina njino ngo wiki Oye bono wikira bono leri o dressed kanika bono. ora biya Chinde kokoro. ngwanya kora batu badresa tiga je miujiza Ma chisane chima. ndo cho ora bu Chisi age jiga. iga ndo cho ora ire iga no batu baike Bichoni eria ondi akorora kero ogocha. nde ya isi ikeire wikire bakoko beka chisiri pasi ori yani akibono kwa beire kaikwire tichang Jibe tukoro musungo kera nasibe. tikaibu mukungu yo chitakaiba Mukungu kiba no konya kokwana. mukungu ri Esa ingiki akoreta kwanza. Ene njere darebo. Nimbwate personal meeting inde chairman inde secretary inde treasurer inde bake women rep ese meeting yani. pasano meeting ko nere yore ngajoro jonde. ko weko naro naro ja isi wiki Ngwate. Pero ready terianya ko iro ramatanga. Nana sin sachi. Mwana oyo korumambi bwaga kieta taraka na kesi. Ine tenki kiario mwana oyo. Simu yasoire nyugwete kemuntu wakire ndwambu yatore kayao gotoka kemuntu ngibano gyakori ngiyogokora emechi otataete gocha minoga togochorera norama ng'aki twabokera korwa ase gokwoborete pi kemuntu arari etaoni ogokora kio kemuntu nkarenga nkogokania emechi kemuntu esike kwabeire omonto omonene omwana ere ng'ai kwairete ori n'omwana ogotara n'omwana etaoni tagontebi nachieba omosani oyo apana ogende emechi ogende n'omwana omwana oyo kwansa isa nachete komorigia igoroga iga nkio tagotikera omwana mbere nerega okamanya ng'anga ochare ngache komoiba okarora otamenere bori komotiga nonyare komoira gase noyoye nkio gotamera otamana omwana kemuntu ene agotebia esike kwabeire omonto omonene ogambere boire indi kaora igwe naye ngotebi tegerera ngo korango omobango naye ntaite korora iga n'omwana oyo njemang'ana yogontebi ng'ora ase omosani obosongo gabu tintageti mino niga kemuntu nchokoire nerigo nchimamo mino nchogotebigo kemuntu notama boire maigane nakorete manyanche enyoko kwabutore simu kemuntu
nkieke bono omwana oyo akona chesimiana gatenche naka asenche naka esimi nkiakobutorera ande bakamuhake okombe kabisa ke muntu ande bakangwake manyanje inyoko oikanga uri kokotebie kinare kokotebie abaire muteja nkieke bono gaki akondi meria siminche mamumu abo namete ninche ndagere asobo gimoba saksidi go safi ke muntu akibono ngo koro omwana oyo lakini kananiwe Nyabeta. Ndizi TV. Obwansu bw'Gusii. Chitariki 14 cia kera omutinyu kaberekera omwaka eri nerituko ryokorokia obwanjani ochiase baritwanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit tuishi na mi. Intubu na Ndizi TV Valentine's y'omwaka oyo nigo twerure korokia obwanjani bwito gochiasa abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabugusanga nainto kiria gike oranyara ko bagugutwara asogo gikiase cyabisi chite cyo tuka kinsamo kiri cha embassy ekero kugenda nyakoe Gusii wa Kisii wetera sinamba enoti sana ibere inye isato isaronemo ibere eyemo isato isaronemo ibere eyemo teni tushare kila ambacho mko nacho, tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Mwigo na gugwikirana nekewa kyao ky'ubwanjani bunabone indagera chianga ebirarero ebitamba by'abokini by'abanyaruka ebikoroto egati ebinde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutinyu y'ubukabire umwaka w'ibiciri 2024 ebyo kubahorokia obwanjani abanabo. Ndizi TV, you are our Valentine. Semeti yenye etire bere stima ndugu atigaiga akoranje epiasara bitene inekigo gaiga obonchoreria nigo botene inega kyo mugavana totoria nekerero korwa Nyabaro kubwatkana no kubora westima cyusimba cyo bakaiba ekurukuru amone ngoko naende bakachichinjira abu nyumba abamenyi be location ya irianyi gokoro bunyabyase nyombo yo musbati yo moe kagere gotwara ebinto byo boibi nonya chibesa cyakongire kamuranje mogenda mupimeru embegu negorogo abalemi gokurero gotagore bimerire mbusurano siekero yarokare nebinge byaboni go bitaikiraneti Ostokorega. Sengenje ni menta no mo banende oreri nyamarigo. Nani wet? Jeche idia kitabwati magoro kitabwati tuna mayaga tintaiti. Manyanga gokonya toroji tindi kote imama na atikira. Ndai sobo mu isuko yore ngende munyo mwana. Gusii embegire namba ya yama 07 ngende mubi 07 ngeke bono gweto ko gamba. Yani tomati nyange bungo kebu kora chonsa omero konya kongambia ebintu bitonto tete kotegera ono ho nkingo onye kwena ni to mwana na kingo chako gosome ebo mwana ne kunga yego swana ngena mbeyo aitiga mangana mangi 07 ingeke we upendo spende tunataka mtoto nje pakante imama wewe pakante imama oya chikutoke chikungote imama nje niwenyuma kirie kiranyo kete ninko bwete nje tinko bwete ove
Ndetande tara kuburi ngento daro ja. Gango daro yete. Wese gengi. Akana kamu katururu kuira dire. Onye kuira dira tata kwa jira kong. Akandaka. Tukutera abana kuchiali. Itugie. Ine mekoro bus. Eli yana. Esi mia koreta. Yo kuigira. Ala tu sai mo chinji ban. Tukiyoka. Tumete nyonyengi. Ai ngwanchoro ndesi kwa ngochi. Tingo nyara kwenda ai kaki. Change chiri kwale kuri bere bisima. Nari mete mwanya kwa kosi moiso. To ndamo manyete. Ebisima kwale kuri makale wono kwa jinyo. To ndama. No mate ningi nyori chibesiana kwa lirungi ne liboni ga osanko ngenta. Chibesa nali chibesa nguli kuchita. Nguli kuchita. Ngai kwale kwe. Ebengi. Yako nyora mangane bintu biyete kare aye. Yako nyora bintu biyete kare biyete. No sinyanta ka korusi. Ora njira teyo. Njira teyo wono iga. Jona ne liraika. Ngire ndo kondigeli. Ona ne liraika. Ngyo kondigeli. Ani ayi tuko ndiko kwana ayu aye tikira abu aye ngere. Iko bana tebe aso bwenge egento kwakora ngire unge favor. Mbwana tako kwakana no amisini yo kondi. Wasa kinye kwa ndia pondi. Pole sana timbwa tuno isiringi. Na kimbere tari koliga. No ko ikeri. Ekene kembo konchori goro isimiana. Igora akate kubugata. Akiminte binje tingo dina biro biwono yi. Njogo dina. Pinto biro ko ti. Watiri mboki. Ko bataiga taringo. Okodario ko batamba tete. Que saro ma to bosensio bwata ka jotiga. Yendo ngeo injera te yo nante bigo. Bikone irinta nakoro. Hey. Ndi. Aiwa umongi na malise. Telia ango. Naki. Ndiyange. Nakirende ndo okona kwara maboko isiku gaiga inkikariki. Umanyete? Oyo no mwaka naga nitomenya no morembe. Nkaga. Omorembo ino ora natege togenderera yiga. Lakini bono ke muntu osari yo morembo uyu uruche kuru ke muntu akaborete korwa tana ko igora simu nanyore message nga oyigoire simu na mwakere simu ngokwana ndenere obwate ombuto ngo mwakerande ombe kabisa okora ko beke simu ko bamuteja aina ara maskani ke muntu osari yo morembo asenke yepi na kioro che bana ngokara na mwako yo na tagete tuomani ngakiago tebie mwaga mbane na go tebia sari bono. Yo monta hago anteni ngale bosonga somos anio Sani musacha musubati. Chetima yatanda hii konda somos anio na nganombe. Como boli rende nkyoko kora abuno mwana. Boli gotuko mwana ga iganda chiko ande school. Nye nate metio mwana isata moira. Isata moira ka seisa na ro kinyo mwana oyo. Boy kare nge ko chairo mwana oyo anda chiko ande school. Ene uchi wiki bere chi aide ko school igo. Ke monta ta na kore ta mwana ande school. Tari ko sario mwana oroche. Mana kale mangana. Ainde natagete nkurure mechanda yo mwako oria nye kurure mpaka mwako oyo mburukyo. Mwana yo mwako oria twana itaere. Oyo no mwako mongao. Togenda ni buya ko tuyokore buya. Ami tukona nabona kwibuli ngaki. Omwana yo bano gaira na buo ye bono. Ngaki bono ngaki ate ngaki ali metie sime. Ingana abosonga nkyo mwana ya atare koleto omwana agende sukuru ne sukuru ye igoirwe era nakoyo gense nyakagwete ngana anakutarense aina aro na motebi naki mbore ringoro je isena chete ko ligyo mwana aga igora irachi ko ire sukuru yo mtoto ana koro kabo tako atari mwana kwa bete cho ngebisete no mwana na mutire to mwana obeka ayo nago bombo bana so kombo bana ko mwana agende sukuru mwana nero go semeri kwa mambi rojo mwana atasometia mo bwekane infaida kiro cho toranyo to siri abana to siri baka ala chokoro Ndio.
Agia kwa mwa transfer ya. Akiumanye bunando sitegaki. Baba, ngeke na kiore. Na stress ni chake ubwana. Ani hata tumeti bunana chake okueleza. Ngeke. Ire naye. Ire naye umuntu akwenda. Okazi yorura bayibori bawo mwanya kumerana nonye. Enga kiriba gari anyoreka ne wachire kumuriri. Nuche kama taino watu mwana we. Muntu amanya kuanga. Muherezo mwana noyo ya pingira kini ngambata ye noyo. Kacha paka moya kamanya onse ri botukopi. Yane gange sasta manya onse. Neinare kuchi saste. Akaseri botukopi. Asere tianga sasta. Natare te bisunte biosi yana ndi kuira na kuchika. Ratemo munyene nero sere. Ngainari ngejo. Kostigana akubori. Aini ngasira temu. James Koma. Tumeti sikuharingi. Umuntu nomerete noyamo. Tumeti ngasare. Kusbati geto ngoma netu ibukira. My sister. Nere nomerete. Akini era akagenda. Tukakuana na ratema ngate tuigwana nire. Ano ratemo yo. Inge bonna ko ko. Majini ratemo minyawo nseri kubotuko gati. Sasta. Hani? Mwete niriberera geteri wasoha. Esa yoringo saba. Nero ndende tebuna paka na igete biega saba iborbani. Kimna na igete. Wa. Iborbane bage chiribo bepina inche. Mbate te nonye kondora. Gabidi ngabanga ina ne pati de nache te musani one to asomete nere. Lakini mbari ngongwana nonye. Mama tata sahiye bangi hechete ne pi. Igore ya ratemo uyu. Metinga ingo chakira sai ho imabwane ndoche bwa change lipi. Ratemo mino na nchete yani. Ratemo mino mwanchani na mwete. Ego chikoba nchene. Mwanchani na mwete na maitu usine kiraya. Kiraya ego kiraya bo ninche nere ayentige. Ratemo mino ninche na morene tebi. Ihungote kiraya. Wono ninche nere. Apende asipende. Ngojore no mwana ngojara. Nyabeta, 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 Tomo yae. Nyabeta, no yae. Nyabeta, no mwapo yae. Nyabeta, no wanjani. Nyabeta, bako moyo e. Nyabeta, aye Nyabeta. Nyabeta, Chitariki 14 cyakera umutinyu kaberekera umwaka iri neri tuko ryo korokia obwanjani ucyase bari twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ushinami. Intubu na Ndizi TV Valentine's y'umwaka oyo nigo twerure korokia obwanjani bwito ucyase abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabugusanga nainto kiriya geke oranyara ko bagugutwara
asogo gikiase chabisi chitu chigotuka kinsamo chiri cha Embassy ekero kogenda nyakoe Gusii wa Kisii wetera sinamba enuti sarona ibere inye isato isaronemo ibere eyemo isato isaronemo ibere eyemo. Teni tushare kila ambacho mko nacho, tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Boigo na gugwikirana nekewa kyao ky'ubwanchani unabone indagira chianga ibirarero ibitamba by'abocini by'abanyaruka ibikoroto igatiye binde binge ime ya Kiumbo Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutinyo y'ukabire umwaka w'ibiciri 2024 iryo kubarokya obwanchani abanabo. Ndizi TV, you are our Valentine. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mwana na ndo mwanchi omurigerero Ndizi TV na bwo bwansu bwo mugusie kerokoro kwegena kwane buna gendrete kwegoge kimaso kubwate mirobero yonsi yerit koria rero cyaragire cinsa isato cyabona magoroba cinga kingo kwariganya SMS amayango manyiya ina kwarganirie asenchira ere yobwekiranu korene tangan ke imate atranyore gatiari ngwarganirete asenchira yobwenge. Semeti yenye etire bere stima ndubwati gaiga koranje epiasara bitene inejugo gaiga obonchoreria nigobotene inega kyo mugavanara titotorie nekerero korwa Nyabaro kubwatkana no kubora westima cyusimba cyo bakaiba ekurukuru amone ngoko nande bakacichinjira abwa nyumba. Abamenyi be location ya irianyi gokoro bunyabyase nyombo yo musbatio yomo ekagere gotware ibinto byo boibi nonya chibesa cyakongire kamuranje mogenda mupimeru embegu negorogono abaremi gokurero gotagore bimerire mbusurando siekero yarokare nebinge byaboni go bitaikiraneti. Ayo mnaenda mango mwanchi umulira ringo kwarigania riongo manya senchira ere yobekirano asensemo ya Facebook endra otonyaro witra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News boigo na boko ya soma ase website yeto witra www.ndizitv.net ere togendre kwemanya ase oboime ere triane Evelino Sero uria tokubwatra na sensemo ye imanyiriro nigakoro kwa Joshua Uta na boigo Petronira Mukeira nero kaine kya chibichaniro gi kya wikira sore asenchira yabene ama ye chinsa isato asobwekiranu toko ya chakabene korwase county ya Kisii awase omogoroborero mubasukano bogo koenekiwa asensemo ya daraja moja imumucho usongo oyoye bwatrani egari aina ye pickup na boigo pigipigi nigo abasbati abantu babere bakageire gusiria magima aba barenge ase pigipigi yo achinga ki omorunde bwe pigipigi abagagotigerwa chingoma na kumyokewa gochiase enyagetari heryo korwanirira obugima bwaye negakoreke abage koenekiwa no mu county commander ke Charles Keses asinonya nabo abamenyi bekinsemecho baruro kuboria serikali ye county kubwatrane serikali nene kweneki abunanko be kabare chibwobi asensemeyo asenchiremo yo gutanga emebasokano eyabirege kweneki wa ase kinsemecho. Sinsaba goro ya puwa yo sibichigare sipipigi za umbwakali
tegure egari amnya kero koruchogo speed yore ne ko jamate to korige litware yakoro basekano mate vile cheni tu venye amesema hiyo gari imetokea juu pande ya Jogo ikikuja hii side ya daraja moja, na hiyo gari hiyo boda ilitoka side ya shule. Boda ilikuwa imebeba wasichana wawili, ofisi kufika hii junction gari tunaweza sema ili lose control juu ili dim hadi light, after kudim ikawagonga ikawateremsha hadi hapo hivyo. Kwa mwenye alikuwa amebeba wanafunzi wawili wa Kisipoli, alafu hiyo gari ikapita tu na wao kuanzia hapa hadi kule kwa mtaro. Abami ntoba umire gaiga nekerekene sana sinekeririanda bare kuancha serikali yare kuancha eriye kera chatari yamo yaberire gachi meters 100 meters kuru gaiga erore bunego kora gusuilia chia chari echiga erosie ebintu biranyare gutanga bona chipams Kisii gaiga kwase ase junction ya daraja moja twabere tokonyoa extent nyingi sana kwanza kwa batobekere noene batoretera abachina bari bakorosi para buya batobekere para gaige bwate pambo ngiyo muntu bakorogora gari gose flyover so muntu agwete goroga abantu base. Kutikana nayo nigo abalemi bagenderete kuboriwa kwenekia bunanko babali maiso nebimeri ebyo bakora chinga kiechiga chekire chinga kicheri smeka ayango bwatikana nabo batani kurwase kiombe ya Kenya Plant Health Inspectorate Service KEFIS ababa gotwara ege karo ase omochio bosongo ase ogosemya bantu kubwatikana nembusurengi yako abanene kurwase county ya Nyamira na boigo county ya Kisii bakora wa nachelangat tonuyo yoromokonyi bomo director ase kiombekyo akorwa soro sayarwa Kisumu nigateba buna abantu abange babere bakobeko byara ase okonia embusuro gose bimeria bitabwenereti ebyo bitararenkwa na boigo kwancherwa kubwatikana nekerengo keria keganeri asarwe ko ego kura na otano ndebwensi oraji konyorekana nigaraji kwimukirwa egetambukiro korengana nerichi komuriketo Mildred Momanyi no roboti urwasobwagare kiombe kerengete obochono bwechimbusuro ekikemanyikanete buna Kenya Plant Health Inspectorate nigo bagenderete no bunyabi gochiase bali bakonia ebituma biri bitalia ase kerango kebwenerete gochiase abalemi motuyo gochia gusmeka ase baine kya kubeka byara abawoni bebituma ebyo ebibe ime county ya Nyamira na Kisii ebege gochibosumikwa ige korukunga certified ige bekeire ekimanyererio nga embege ye nengiye nembege ye nige gotoka ase eboire lisakara guseke nyurini embege ye gate sanso ile akoni wase chichiro. During surveillance we managed to get individuals who were handling seed and they did not have license. Some were also handling uncertified seed that has not been inspected and passed as fit for farmers to access. In Nyamira we arrested 4 individuals who were selling seed and did not have a seed seller's license. So with the help from the security team, we were able to arrest them and present them to court. So as we speak, the court process is on. In Kisii County, we came across 210 kilos of seed that was handled by individuals that did not have license. In Nyamira, we impounded 100 kilos. 80 kilos of this 100 was the uncertified seed that was being sold by an individual at the marketplace. Nigo bono babuli abalemi gochikoba maiso chinga kibakugora chimbusuro chogo chigosimeka ase boigo babatebya chinchira bakubwatia ase bimeli ebyo ase boigo kurwabisyo mu county commissioner baine kemuna bachikogendera nobo banyabi nakubeka byara bali baratuke bakonya ebitume ebibe nakobayimokelia egetambukiro. We want to urge our farmers that every time they want to buy seed, they go to agrovets that have been licensed. We encourage our farmers to always keep that packet after planting. And if possible, with some few seeds inside the packet. Then we suspect that maybe there's a problem with the seed. Then we are able to get that packet with a few seeds inside, and then we go and plant and confirm that maybe there was a problem with the seed. I also want to encourage the agrovets that have been licensed to be on the lookout. Remember them, they are in this business legally.
nonya chibesa chiakong'ire kamuranje mogenda mupimeru embegu negorogoro. Tunataka kuwaonya hawa watapeli kwa sababu hiyo sio biashara halali, hiyo ni biashara haramu. So we are going to crack down on them in all our centers, including kule mashinani, kwa sababu hatutakubali wakuwe tisho kwa food security katika nchi yetu. Kurwa asabisi y'oburemi ime county ya Kisii nigo boigo basaba abaremi gwetanga kugura ebimeri mbarabare nebara anene ebimeri bya matunda hasikiria buna ebinge byabo tibiri asekerengo kiganeirie tobase kogenda ogore avocado seedlings gose ebimeria koruga iga bibikoni kunjera para sinasari niki togo kwanira iga seedlings yecho njiri certified ogo chosi meke oganye tebeka matunda gose kobeka matunda are of raw quality amatunda otanyale konyora chiro nyore gotagete gotimeka avocado ogo chabake nasari yaito ATC onyore ebimeria nalio rachikonyora amazao ayara amaya are of high quality eranyale konyorekane chiro elindonyale konyora chibesa chisaine oburimi bwago gwakorerete kuripotelea igetaseni kya Ndizi TV elitaliane Mildred Momanye. Miamana omuriketo Mildred Momanya se orobo tiororikanu ebikore byo bwebini go byabere bikonekiwa ase location ya irianyi meyebunge ya kitutu chache South County ya Kisii ekyo nigo kyairire abamenyi ko rwa senseme yo kubwatwa nobororo asirit kuriarere baba kwimukia egetamukiro na gusagana engayo musbatyo yomo oyogotebekana konya na boigo koengana na konya amarua atancheri nigo basagana eno inyomba ya sota na nigo ebinte binge byo bibi bigachire ararasinga nchabanto nigo bakoiba bale tororo eriyo koewa amarwayo chingakie cyo nigo abakagerwa bande bati batangira segetaseni kyabanyimbo kya musocho chingaki abateneneri boborende kurwa senseme yo bagendrete nobotuke ekerbo igo abamenyi babere bakoboria uborende obotingu gotingiwa ase chinsemecho eriyo kyania ebikore byo byo muri kito deponasanya nekira nas chinsemecho na gotwarga ne roboti rwa senchera iyo bwikirano ono gaki gentungu sabe community abantu baitu akina singe njo bule muru wagerete ngachaka konia marwaya ngoreterwe bintu utingo manya so munda Rusia ontigera kina muamaru Omosubati aserietano rondioki ni ganyara kubwateranigwa asenka yaye amuna bamenyi be location erianyi asogotoka ne bintu byo boibi ebyagendrete gokorera obonchureria na marwa tancheri bone kero abanyene bachire gaiga kero muntu otebire bintu bya MCT babisokirie kero muntu ochorire byagoteba ni byaye ono njirende amaene njitari nchiete koiba nuko etera konia marwaya y'umuntu akondetero nte kimbwateriga arabunche kuya gati y'abanyakenyero nigo banyara koerera enibo basirire asamatuka maega asebono bagendrete komenya nobuoba jambo na nyetwegete ebintu ebyaruse tigo mwakori weta ebikorusi gubutuko gokuboka mambi kwanyora gento tikeyo nebinde biro twaganiri torore ngambire gara kirinto bikere tikorene tore no gosemeria ngambiro igoto gotebia ngaba abaiga bago tuibere binte bibareta kunywa marwa batige kwituibere binto noyo igo konia marwa tigatoreke yaro minto nasirete ntokonda kumubutesia gekogera togo itubutu konjera ebinto buno gotigo goja nyomba kwa nyombe bunengo konchiyo kende nkeyo kwa uruchianga kwa urubake ebikoroto gogosoka tubwatike koroto no mwata bwatiro ne yuni egento nasabire eserikali yetu na baraka abanyumba 10 tutakubwatira na bakabangire tukoro boibyo gosangana batuleti borogongorwe nigo banyara kwerera amakongo bagendrete gwetera asama tukabwango iga nonya chingaki bagendrete gotingia oborendi ena maene abaibi batunyarire twapambanye na abaibi aba iyo tukubaligia butukona mugaso asenge ncho basoire gwata kigari cyabande bagocha bagwita bago kana bayita kigori basoka baso nyumba egero basoire nyumba nabo bagokora ibintu byaba bonye ne gari barushe ibintu nyene kibesa bakonyora nyenkere ngendo bagora kibaira baso ajijokoni sukari bangina mbali gutika chokoni maguta mbali gutika chokoni sanja ko butuleti bwane ono ga ombwate miaka 24 lakini ese miaka ebere gochimaega na aroriro bokongu butari obuya muna rero botuko cyarenge kinsa isano ataiga 17 igona nyora ngwa kerwe simikurwa matange soyo minto cyose bo yarasirete
mwana gete kiroro ne yanga yo mwana gete oiboruko Iga kicho niko banyara gusanga ebikagere gusegete bikore ebyo bibi anene asorogo ngorwe umugambi cyane etigasiri aho karengia muno bana matukata tombanya korara abana bali batekwande skuru bairandiki skuru bali bakunyinya sore esirikana yeto tebina ki ngikekore bakunyora kinya sore iki na kichigo siribu esenge wana inchi twagechiwe kare twagechiwe ntorere tigoita nakini tutigoita egento gakogere bikore bikoba no borebi ne chikadi abantu bagwaka bamura batabwati gasi bagokora chikuiba egere banyore chibesa baguchigochiesera ande abana bairandiki skuru ekenyoroka gende obarebi bosire ebigore bino kunyoma mbiko nyoma kwa sababu wanyure kinyasore kya basaliri mwambi tabwati fomiro yokoboko gokwana negeta seni kia Ndizi TV ningo bano babwatokirege kurerege tindi gochia sabasalia na korieira yogochigosiria ebikora bunebyo asamatuka makare bosio cyusimba cyo bakaiba ekurukuru amone ngoko nande bakachichinjira abwa bunyumba bone gente kine kikiagera nkabwatu obororo bobe rero ntara idichitoro na baminto bakabono gambire ronde bakajagera bono gatwacha gosaka uyo minto yo nora ebintu nabi muroje sa bikirete kiri muna mwegure yaresire totaketere tororo maene bwito abangino gosenaki bono nturi chikoremereria umugambi ito muchivu janet ochande gire bagatwari abarute ngesenye ncharo mukungu natali okora patrol igotoro gokore patrol ino so ingoro yeguto igotore naye no lino motegoro igotore naye ginko reporter ya Ndizi TV kuri kenyoro kia irianyi egotoke location ya irianyi imeye ward ya bogeka erietalia nendipon asanya Biamono dipona sanya se oroboti orore kanwe krorit koria lero ria rengelit korio gochengera obutumiki bwe chinguru cyomurero korwase umubaso anigo abamenye korwase county ya Nyamira babere bawe soke na gukwanira obuya bwe chinguru ekiga na naki bwabere gose naki babere bago konyeka korwase obutumiki bwabo anigo muri keto Paul Kapokara korwase county ya Nyamira abakagotarira egati yabaria babere bakonyora obuya bwe chinguru cyomurero wetera ase mugaso na gusangana barabo ase bakwerera amange kubwatkana neritweriga Chitariki 25 na mochio mutinyu mutanganikera umwaka igoritukeriga ribekira nse muri gochengera obutumiki bwe chinguru cy'umuriro chingia ochiase mwanya abantu na boigo gochiase nse igose International Day of Clean Energy asama tukabwangwiga ugonchirira kwirire nigo kwagendera ko bahago kwenekigwa imeye nsengima ukwegotebekana gokoretwa kubwatekana mu n'obutumiki bwe chinguru cy'umuriro chimbe bunabono ugotumika ebibeye bibiko bwato kamarioki ugosamba makara ugotumika chingo egatia yande ayo abananchi bagendera ko babagosemegwa gotayatumika ubutumiki bwa ebibeya n'obutumiki bwe chingo nanatiga gotebe bure expensive nabone mete kogeche motekuru sena tatambe osenguru chena koyikibakaka konyorore nga yatumikire chibesa chinyingi into kendi ya kabere uite kukwe metengo chikuri bwa sirika kwa tiga carbon ya ichora ase environment irinde kwa maganyora nga carbon hicho ase environment kwanyora nga lile yasarekire Robert Momanyi Ichwara noyo mubwa bamenye kurwase county ya Nyamira oyo ogotwenekeria nga kiaberega gutumika biogas iyo korengana monere yagendera ko bage kumotoria anene kurwase obutumiki bwe chinguru cy'umuriro una agotwerera biogas ngokonyere sana unandoche kuranya rose 2021 ndoche yangonyere sana chingo arafu ni gasi yende tukora nanya go chachi hii na bwate na manyega chete nyombaje na verjire nyomba ji mutungi ano 13 kg no yo 6 kg na banyega chete nyombe senge njoto tubwate gasi oni gasi na wandoje ngongonyere buya nanjisa chipesa nali gutumia soko asoko chache gas tindi gutumia ngonyora na save egase anake bare batengi gwaterio kiribe gose gotiokere una kujitumika niki ya gas teli na gas ya kawaida tibwati rioki tirigotioka umetandu bana ngote balinga ngotioka riski lakini tirigotioka ni gas ya kawaida na ndu muroye na very strong kubweyende na ndi gokora gas biya
gukona amona Ndizi TV nigo akoerera enjira samatu kamagiga agenderete ko bagagwetera eng'ai aso gutumika chingo egento korengana monere kirirete ogutumike nibo enyinge ko asebono nigari na ekyo akwegokeria kubatekana mono butumike ubwiga we biogas na bwata karumu gete asina gatumire chingo na wachiari kungira chibese kwanda kugora chingo kugora kwanda kugacha umotero cyo wati ni chibe na gukuire gas lakini wana muna kurunja gutumie gas ndo chenga tinyo gusumbuka kuligingo Omari Nyambane nere no yomo oyo gutumika chinguru cy'umuriro ekiga kire cingiya ase agendrete ko bagagutumanya obutumiki wiga nanene kubwatuka obubebwe obutumiki we chinguru cy'umuriro cy'amatuka magiga egento boigo penora kwamboka oyo boigo gutumika esola akwerera kerto gatumire bibeya kare kunyara kwarenga abantu ngurwara barenga marwire muna asma kera ryo kiri muna riale gocha mundako na kumusa sikuizi muna to gutumia stima abagonyora nga estima tebwatirio kiririe stima no borabu ora ke sanja gutumika sola ndo chinga na bondiye to during rainy season like this time okonyora mbule gutu the whole day ntori konyora mugasu kwanyora rio ribono tayite riko tokonya lakini kere weatheringia mugasoro roro turu itaye gotokonya na tugo kutukuba kamambi turikolimi yone tokonya iko kuimiza abantu yo kutumike kare yakabona atige atumike sola sorire much better na ndi cheaper na nekara abantu bagosoma tiriko affect nogo semeria nga goiko mwaka chiri 2025 yani 2050 unegesa kukyo Gusii konyara kabage gutumika chinguru cy'umuriro cingiya iyo kurenda mazingira igentokera konyara kabage kurenda lire unenchire ye moyo kwegendereria iginko reporter igetaseni kya ubwanjete kya Ndizi TV kurwase county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Miamano muriketo Polycarp kara soroboti ururikirana kurwase county ya Nyamira abamenyi kurwase nsemo ya Itboria Nyabaro yotoka sebunge ya Bunchare county ya Kisii anigo besokire na kwemurunganiryo kubura westima asensemeyo asegeka kiemetyenyi ebere bono yento batayuruna nigo kyaire oborendi koira na magega na baigo ebikore byo boibi koenekiwa asinsemecho asboigo baterebuna nigo abonchurire abange babeire bakonyora asara agose banyore chinga chingo choko genderia obonchorere babo kubwatkana no kubura ko borendi nabona nigo baruro kubore ocyase chinsemo chitenere to borendi kubwatrana no mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati akwene kyabuna babekeirwe estima eyo era bege kubatoya kurwase amakonwa mange umuriketo Julikerbo namange Amenyi Itboria Nyabaro iyo gotoka Bonchari ewodi ya Bomwancha ni igori tukoria rero besokia na kwemurungania igoro yo kuboro kwestima asoro gongorwe egeka kimetyenyi ebere sasa hapa Itboria tumekuwa na inaporoka out kila wakati tulikuwa na transformer kubwa tukanyanganywa tukaletewa ka transformer kadogo na watu tumeongezeka tumekuwa watu wengi sasa hatuna mwongozo hatuna mwangaza kati ya mwezi mbili sasa inaenda kuisha sasa tunashangaa watoto wetu wanafanya hata revision wanafanya namna gani abamenyi borogongoro nigo babeire bagwetere mechande menge gese estimate yaborete chande kire itibo transformer kaya nabe tutigarite ko bayigege sunta bana bagosoma mbaruchese bagosoma gochia ebi bago byata go ire bana toko none mesin konia ni wango chikogenda na ure runjera gaki simba tokonye bana nabamenyi abo nigo batebire nigo bagosieke biashara byabo kendabu kobo ase oborendio bobe bwene kigwe biashara ningo tugosieka mapema ase ng'enjo sitima teyo igekogera tokogendereria biashara igo tukwa bana baturagenda njere bibago bitoite simba gaki tokonye Itbo tugwate sida nene kubuna tugachage tubugima burega stirio bwana tokonya kogendera aiga nyumba jite chikobunwa chipachi abunwa geregendo kyabunwa nimbwate buru abuna njero momera funde ndemarete timbu atikende unekebe yambwate na kieke bona gingo jinarorera ali buone bona nkoboringa kisimba kugweta gaigarende tobekerange stime bona twasiri umbugi makibo to yanda takunya komenyera nje no more maru na akumoizo na kuruitu bachiza iga ngaku simbo tari kwanja tokonya gaki otobekere stima tororo bora muna gutiri moja batinga kumuno gukone nande abakore biashara bande yabaire ire gosieke biashara nonye chinsa cyamo kaso ase biashara byabo bigotumeka estima
Kora se petrol station igaiga. Ese metienye etire bere stima ndubwati igaiga. Akoranje epiasara bitene inejuru gaiga no nyabanda bapoda poda squeeze bako strago kuligia mafuta bakasuneka. Abaibori abange nigo boigo batebira abana babo mbali gosoma chinsa cy'abatuko ase okuborwa kwestima. Ete ngaba no ito no kungejo banera itipi. Egento toira stima ndubwati. Baba na twara osorora. Eturazima matubwati gere nkete tuisaini. Kona tometo mwana magaro bakago ntebia ngai na irwo mugwa kure sukuru njakokora. Koma tenga minyokore tumusuma. Kako ena kuyu musumu mwana okuira na gakulira. Koboli ngakiyarenge kana nyori bago para bya nturubaniri. Na bokira gaba na iganko jikomyaka kikayo mwana turubanire tigwe ko genda ngo choro musuma no royo mbwate igabula mbwate. Bono nigo ekerero kyabo bakirire serikali ya county amo no moske omugabana bwe county ya Kisii Mbarati weswanania eri okubakonya. Kimoranje gafa na utukonye no gwetaga iga. Estima tutagete agere biashara vigenda raso uwanja. Kwamba viongozi wetu asa gavana wetu Mbarati mchawa ndio president yetu ya county hapa. Tafadhali tutafutie transformer yetu. Tutafutie transformer yetu tutai ukaa na kisa na mna hii. Ingori pateriga tasenikia Ndizi ninche Julie Kerubu. Miamano Julie Kerubase orbo tiorore kiranu nabana banyaruka nigo bagendrete gosegetwa kwene kiabuna nkweri kebare iri kwenyorera chikosi na boigo amaigerio yechigasi cyamaboko gukora meskuru ya maigerio yariragia nigo mwarimu munene ase skuru yo Ben Stamarunga abeirega gotene serikali abekiremero birimi kiranu yogosira aboro kiwa ase chiskuru cya maigerio yechigasi cyamaboko anene weterase okubwatoka chibasari na boigo ase umuroberio bwechiba umuroberio OL muriketo Josephat Amisi namange bono nigo omwana enyarukanyare kobaga kuburirwa gwesokia na boigo gochaka maigerio yechikosi cyokabako buna enchera eyemo yokonyoro bumanyi ryo kogendereria ase obugima bwaye bwakirarituko ayangorengana na Athanas Mukaya uyorega ati yabanyakirogo boboteneri bweskuru ya maigerio yariragia yegotoka ime ye constituency ya Kitutu Chache North echinga kibanyara ko bakomerana amuna babwatani boboteneri bweskuru yo ya maigerio mono tokwendekare cyabana baswati bache bakore chikosi ya chiri ko kawaida ngari cyabamura bachega bakore chikosi ba compete gara twatorira chero ka nkego skuruga bonsa ba compete effectively ndagete gote abanga amaene abana bare karokoreria bare se college itoga abange nabamura ni college chinde iyo ne changamoto tware kobekanga abana baiseke abanyaroka asebare tigana baro bamanyenga gentonkeyo barabe mbanyara gukora aiganto bato mwalimu oyo nomo swati lakini enta kolete na mangana electrical and electronics igo ebine binte bingo konyara abanyaroka bako bwanga te konyarekana lakini oyo nabakorwa very good example nga kosteyo omwana omunyaroka atanyare gukora egotoka ase technical kulingana no mwarimu omonene bweskuru eyo Ben Stamarunga nigo atebire chikosi no bumanyi bwa magoko nabo bono bwanyareko bokonya bange kwenyorera emiremo nonye chinse cheisiko abana bono tokoira nga job machu chinse cyangumbu obatakeire babwate expert ekogera egasiye tokufundisa abantu babwate hands on the job yani abana bagwekorera ibintu n'amaboko abo babwate obumanyi boganiri ese korosi ebintu nonye n'abantu baito bareka twachagire chikosi nemura chikoro kwa recognition of prior running tigabache twayegwe certificate ekora likani kekaro kwa ndanjera lyo korosa engine kwa liegena abange mukoranga gasteyo lakini kero bwate semi yao yagokonya origie gasyo gwekorera naya nkyolika abande naye bande bali okolika nabo bali ka abande chigastitoke nga astwa ikire bono iga chikosi
chiganeirie ensengima ne chikosi chiri abantu bakora chia maboko egekogera chirochio omonto natanyore egasi formally abakwenyorera egasi asa koewe kibarua okora erinde bwenyorera eng'eria chingaki echecho nigo boigo aborokia abanyareko bakwenekeria abana n'abaibori buna eserikali enene yanyareko bagikobeka omuroberi omoikiranu bwogosira abana abaranyareko bagosoa ase chiskuru echio gati yabo kubasira n'omuroberio oria bwechibesa chie basari nabo igokorwa ase ekeganja keria kia help konyora bari CDF konyora bari capitation konyora bari help igo tuamekiria cooperation n'aba MP baitu na ata stakeholders bakanira abana be fees igento muiboriaganire no okoreta chibesa chuko chakera none chiri bukomi bona baminta baibori nchiabasinya abana bache bachakire tona kubagorera bintu bagosomera so that government yereta chibesa baenderera gosoma serikali yabekira umuroberio munego sponsor abana erinde banyara konyora chisemi chia skills echiranyara ko bakonya abana baito barurega igariragia bakorira amatembo achire isikogaria asengenja competence tokoba igo konyoranga muntu tari konyara muntu tari komisi egenta gokora kuripoteri gataseni kia Ndizi TV kurwa eskuru yobobundi yariragie gotuka ime constituency ya Kitutu cha North county ya Kisii eliterana Josephat Hamese Miamana Josephat Hamese ase orboti ororokiranu omo MCA we wodi ya Ibenosti Varika litkodare ngaba kagotwara omurobero bwo gusangirira birengerero kurwase abamenyi bekinsemecho kubwatikana n'ubwagachi bwepara yokora kinsemo chiaria riansoncho chirichiro naboigo Ibeno asaberega kubabolia kwene kyabunango babale abatoreru naboigo komwa omunyakonda chinga kinyororo ase ogwekirania obwagachi bwe pare yo morobero rense ya serikali ya county ya Kisii itwacha n'abanchinine contractor ochaga korosi pare yerion socho ete skuru ya Chirichiro echigosoka Ibeno epale ye ngwakero mugabano ito Simbarati ngambia mono aso gwancha epale to request na gwancha erosiwe ninde no maana abantu baminto contractor twanyorete ne contractor umanyite gasiai na inde asinginche palere tente yakurusirira baliria tente lions achaka magena korunse igone pale korosiwe konge mambi bogo kibia tonyebeke erami igo ngobolia bananchi baito na intunto babasalia batangani contract kumara material inchira kose chigal chichikole to muchanga na inga gotagete kobagoria tigato change 20 asokoranga epale yiga yabeire marieta na Alfred Onjeku na nje ngoiraneri omwesimi wito Simbarati aronje tichibese jaka omwesimi wa Arika aja gotoremere bare toiraneri mbiamono e bare abatoigwetera osu ase sababu tutagete bare twasumbugira samatuka mange ndobwate ebintu togwete ni mbali buna matoke ndobwate mesto weteri bona konyora ndobwate bare toiraneri government yage ito ya Kisii county twanya tenga mbiamono asogo chagotore tere bare tonyora magendro ase yiga buna bono tokorosi ase wodi yaren koro storage para isato nero kurumu gakanyantari etemo komoni agende rikendo nero ngo chakere yende nere kuru ase kirera secondary and go chibondi ekiko soka gucha igo magende nagenderete ikiagera dirito de tingembura tigere magormake kuna yeire magormake koro storage para na inu abanyene epare gete para onye no motoko nyene chae Rusia egere para ne yabantu bonsi nandi tego nyakoreranga aiga no sokoro yana atinde ke tune ke pale gweto para tigete ekonye kiromonto Mwancho mulgere litogos kabosioni go amayanda manene abwatete chinyomba choboralia kubatkana no sira wa Dickens Wesonga oyosira osiria obugima bwaye emambiare rasmu baskano bwepara asichinsemo chiamambo leo epare nene ya Kisumu Kakamega Wesonga nigo arenkumurike bwegazeti ya The Star asoro saya ruwa Kisumu yo bwango igabo bakago choro no munyakirogo asekyombe kyabari kyamangana kurwase
ensemeyo ya Kisumu nigo abarai abagendrete gutuma engora yabo ase umuwaziri bwa mangana yoborerania n'ubutumiki bw'ekinchera cyekerero ICT Eliudio Walo omubisomo nene bw'ekiombe kya Media Council of Kenya David Omoyo egati abarai bande babeire bakure engora yabene na gotebona nigo baragendere gutenna ne amate chinga kyechiga. Jens was a very easygoing person, a team player. He was very forthright, very cooperative, and he exhibited a lot of professionalism in everything that he did. So as an industry, we have lost a very integral member of the family. We had booked an appointment to come to offices on Tuesday to come and introduce the new office holders. So we send our condolences to the media fraternity and wish the family courage during this difficult time. We will try our best to support the family and all the members of the local journalism fraternity during this difficult time. Naintubna egetaseni kia Ndizi TV ni gotokorwa engora ya bene gochiase amate ya nyagusira tokogendera goskabosyo nigo abarai kurwase serikali bakora n'umurai wense Dr. William Samuel Ruto abagenderera netare yabo yeritkoria kabere ime ye county ya Meru asenchire ya moyo koroto temerobero au ya magendro naboigo gochakia emerobero nde ya magendro okwana chinga kyecho umurai wense Dr. William Samuel Ruto nigasingerera gotebabuna nigo babwate ekerenga yokogendereria emeroberio yo asoko enekebuna omo Kenya obeire kago konyaka anene omurobero bwagachi wechinyomba ase rigorirense umurai bwabarabange ase bunge Kimani Chungwa nigabaga komochia ekegambero ase getambukiro kyogo tuterare engana yoko nacho chibesa ase obwagachi wechinyomba ase rigorirense naboigo engana yogo tuma abanyanyimbo gocha sensemo ya hiti eriyo gokonya ase yechigenderete koene kiwayo anigate babuna serikali nigera chikogenderia emeroberio yo ase obuya bwo Kenya. Na leo Mheshimiwa Rais, tumeona mahakama ya rufaa imekubaliana na mahakama kuu High Court ya kusimamisha ile housing levy fund ambayo inasaidia hawa vijana wa hapa Mtwati housing ikuje wapate kazi. Sasa mimi Mheshimiwa Rais, hata kama tunaheshimu uamuzi wako wa kuongea na mahakama, nataka niulize watu ya Mtwati, hiyo mahakama imewaletea kazi hapa? Rais aendelee kupanga kazi ya housing ama asiendelee? Aendelee asiendelee? Rais, pia unajua ulipanga vijana wetu ambao wako kwa polisi, sababu polisi wetu wana umaarufu dunia mzima, wengine waende Haiti wasaidie kuleta amani huko. Mahakama pia leo imesema polisi wa Kenya hawawezi enda kutuletea madola na kuleta amani kwa nchi nyingine. Hiyo ni haki kweli? Vijana ngapi hapa wanaweza taka kazi ya polisi? Nione mkono. Wangapi wanaweza taka kwenda kufanya kazi nje ya Kenya? Sasa hiyo mahakama walikuja kuwauliza hapa. Na sensemo ya barai abo bakwamirira serikali korwase ensemo ya Azimio na sekiama kya ODM nigo na barabo bagendereria etare yabo asinsemo chia mwatate ime ya Taita Taveta asomurobere obo kubarikia babwatani ase kiamekyo okwana chinga kyecho nige gatia barai gatiabo opio wandanye babako gosebako gokera egetambukiro yekigambero kubwatkana nogo tuterware gokona chawechi besa asobwagachi wechinyumba asiba mochire serikali ya Kenya kwanza na utaona yaberege kungaina aba Kenya ase chinga kinyinge na kugania chibesa chile babere bakunachwa babe bakoiranirwa. Katika bunge la kitaifa tuliwaambia kwamba hiyo housing levy ni kinyume cha katiba. Katika bunge la Senate tukawaambia ni kinyume cha katiba. Wakapitisha na kifua eti kwa sababu wana nambari. Leo hii kama mlipa ushuru, kama mtu ambaye alikuwa amenyang'anywa pesa ya housing levy, kwa niaba ya wafanyikazi wote wa Kenya, tunaambia Ruto uturudishie pesa yetu ambayo ulikuwa umechukua kiharamu. Lazima tushukuru koti. La kwanza, koti imesema ile mpangilio ya kupeleka askari yetu kule Haiti sio halali. Koti imesema hiyo siku ya leo.
Kwa hivyo Ruto aachane na askari yetu, afanye kazi yao ya kulinda wananchi wa Kenya. La pili, koti imesema ile mambo yake ya housing levy pia imeisha. Si namna hiyo? Sasa serikali ya Ruto waanze kufanya mipangilio. Hiyo pesa yote wamesanya kutoka kwa wananchi kwa wafanyikazi juu ya housing levy waregeshe, sio? Warudishe kwa wananchi na wafanyikazi wenyewe. Wangapi wanaunga hiyo mkono? Si namna hiyo? Sababu Ruto na serikali yake imeshindwa na kazi. Sisi kama wana ODM lazima tuanze kujitayarisha. Mwanchi umugiriri bano oroboti oru na roro kongira gukwira sensemo ya kabere studio ire tumanyore captain 001 aratumanya buna na rayaya twariganit kura sensemo ye chigosori atokoira na asobwa muntu kora maye chinsesato asenchira yo wikirano. Yamano Evalino sero kurensemo ya studio ego tebia mangale kwa kanire kurwa sensemo ya mesa mangana maiya kurinda sevono tiangwari yani venase amangana maiya yechigo sorry bina botambe chere nende mo Steven captain 001 tocha kama mangana maiya yechigo sorry kurwa se club gia Shabana FC abwa se George Onyango dizo yore captain bwa abago soria se etimu eyo na rekobaka weso kina kurwe irabuna wetero kubwatira nagati ya bagosori nensemo yoboro kyobonene inse ayesami pamzo molo mbanya rekaba kobeko mukigwana kibuna ngonchu rivalde amachibwa se timu ya Shabana FC imechi gosori chia FKF Premier League kwana kyabuna etimu ya Shabana yanyere koba yogo chengeruke boikranu na abatiotori amona kobagokia. Kwa majina ni George Onyango Rako, captain wa Shabana. Leo tumekuwa na zoezi, tumekuwa na friendly. At least bado tunaendelea kujeri. Bado tunaendelea kuunda. Najua kwa poa but tunangangana pole pole. Okay, so far tuko poa kama team. Tuko saizi tuko namba 17 na in second leg. So lazima tujikakamwe kama team. Tupambane tuwa pamoja. At least tujitoe hapo hivyo God willing inshallah itakuwa poa. But najua the coming matches na work yenye tunaput saizi by the end of the season tutakuwa tumeachieve kitu. So mimi kwangu ni request kwa technical bench wajaribu kuangalia hizo areas tuko na shida. Hapo hivyo kwa defense waangalie vizuri ndio tusikuwe na concede mabao. Some areas, some few aspects need to be improved on. The conceding, as my fellow has said, the conceding is so high. We're conceding on first half. It's a bit scary. Sometime our team has been conceding on the last minutes, but now as we have a new coach, we see we are conceding goals at the first half. So I think his work has been seen already, because we at least displaying beautiful football and in Pamzo we trust improvement in every department, in defense, midfield and in striking. So you've seen good improvement, and I want to urge you fans, stand up in large numbers, let's support the team and do it. Togosoa aseligi ya Nyanza Regional League nigo magei club kia Global Connections FC koruchinse mochiarigo maward ewiki aita kunyara kwa gusiria kwa sori yabo vale kugeni wa mone timu ya Mosora FC nigo bono baina kiribu na batorera monchirorio ao wetera chinse mochiabo chokwegeria ase wiki eye asense moya ye Peter anyare kwa bakagosango yore omo team manager ase timu eyu anyare kwa bakagosuna tabuna bosio we gosori yankyo ase timu ya Global Connections FC era nyare koba gekwarigania bene timu ya Mayaka FC segetikia Rigoma Market babe komoki kwanake ribune timu ya Global Connections era ni rechinchera chiobo bui Jasa Marieta Yongoro Nixon Obiero Mayaka nitabuna Abraham nde team manager ya Lowland Starlets timu ye korwa se ward ye gayeri Goma astorero na boy gase constituency ya Kitutuma Saba ime Nyamira County tocheza FKF Division 1 league ya women uno tonya kato cheza nigo tonya kato cheza imepira korutwa chagete season yega imepira tu cheza kaboni gane 5 nebere nande aseme pire ye toga ndrata go rwana sana
turakora buya lakini rende gwiyopunga nyasaye na tokonye go chimutu ga njira twerobeiri tunyaka tokora buya so far go tobwata chi point 8 ase mipira yonse yona bokoranga turakora buya but rende in future bona to kwa nega senjo tore break tuakore signings chinya to introduce ta players ya bageni ase squad yaito tomaetenga bona to chaka iga next week tare ine ase game tukabwate entangani yogo chaka second leg tonyaka to chaka no wina ase season ye mero beli to bwate bona second leg ne ringa tonyara kwa to waka umupira oyo kero umupira to waka at least mipira yanka yons tonyaka to konyoro bubui rinde lyo na tonyaka to wikere goal to bwata ase season ye yega asa malita ngoro kudiki wabe ntwebu na abana sports twajete ase Lowland ase njiko support abana babake atinyaruka especially bantu bange bali create ase mipira yaba subati abo bali ani yaba sacha abo bali create mono yaba subati twebire sana mwana omwiseke bwebire sana ase mipira na abwate talent so buna nje assistant coach ena ngusetu esoko ngusesa abana babwate talent ase county ya Nyamira tukabana tigatoche tokonya abana asa abana batobatige isiko asama tobatige isiko na bakonyara mangana amange umetubuna abana baisike bakore kwende bakubwangese tokomurekera marengete enko ya sensemo ya baswate ni club kia Lowland Stars igostoria se ligi ya FKF Division 1 ligi ya baswati banyarire gwesokira kwa rabuna mbaracha kabuya ase ligi yeyu ase wikiraboniga bagosori chigosori sano na ibere ase kurwese chigosori echo benyoreire point sano na isato ase bono ababwatani korwa ase timu bakora unere Nixon Obiero oyoro mubwatani ase timu ya Lowland Stars atebe buna bamanyire chinsemo chiri batara kolia buya na gwetera abagosori bali banyarire koba bakobasoya ase timu eyo banyare kwa bagotwara amachibwa maya ase chigosori chire bosio ase ligi yeyo. Kwa majina naitwa Peter Nyona, mimi ni coach, assistant coach wa Global Connection. Tumekuwa na mzururo si mbaya sana tangu tuanze ligi yetu ya regionals kwa sababu tumeshinda game 2-3 na pia tumelose game moja. Hizo ndio game tumecheza. Ingawa wapinzani wetu wamecheza game mingi kutuliko, lakini tunajua kwamba itakuwa tutatia bidii ili tuweze kuwafikia mahali wako. Naizongelelea game ya last week ambayo tuliweza kuluza against Mosora. Haikuwa game mbaya vile na haikuwa game nzuri vile. Tuliweza kuluza concentration tu kidogo na tumeweza kufungwa ambayo ni kitu ambacho tulikuwa tunatarajia kutoka kwa hiyo game, matokeo yenyewe tulipata. But we believe coming kesho ambayo ni Saturday tutakuwa tunacheza na Mayaka FC hapa nyumbani kwetu, tutawahost hapa. Na nafikiri tumejipanga vizuri. Hii wiki tumeweza kucheza friendly kadhaa karibu 3 hivi kwa sababu tumejipanga kuhakikisha kwamba kesho tutakuwa tunatoa ushindi nyumbani. Yaani ndio naweza sema kwa sasa tumejipanga vizuri na natumaini kesho Gusii chiro beiri ase ligi ya FKF Division 1 litkoliankyo na mbona se timu ya Kisii Queens FC ranyare ko bage konyegenie timu ya Kimathi Lioness ase getiki ya Summit Grounds litkoliankyo wachakira chinsa isaro na ibere najora bona ase wiki ya eta nige timu ya Kisii Queens FC bandika kwenye ikore timu ya Vikas Queens FC chigoli bera sebosa andake timu eju ya Kisii Queens na iranyare ko bage kurenga gokei umonganyore gati yabo amone timu ya Vikas Queens engakibaranyare ko bakonyegenie timu ya Kimathi Lioness FC ase egostoria yu ligi ya basubati FKF Division 1 mwanche muri abuno twekera omweri bwa mangana mayiya yechigosoria se ense yiga asendo chandake Evalino Sero akonyara ko bakagosoa sense moya Studio B bunanarite ritukira lirio kawate libaga bunerio na kena agendete ko bakago chandake gati abali batubekire chi SMS ensemo ya Facebook nyara ko bakinko basoma se kagetari getambe korenda ndake ayuna ra korkana ensemo ya chigosori Shabana agate babuna mbaonchuriri no gotebara kinde batabegeti umukia wonchuriri ngo yo bagwonchurira wikaba bekumukia mwete bad abagosori abageni basoire eko chengeni ya soire na ese chigosori chiri bagosoiri ibera ase ligi babuire yemo basiriria yemo na kingoteba omaite kero kwanona na bwateba ngokorore gendera kino ne bakwanire igo no kwemba bwato kwege na buna kubwatikana no mukiro babwate na boigo asa monchuriri ya bereka okorekana ne aba ntaba yagoso ase timu eyo
use club ikimba chikokoria buja kwa nini matachinga kiecho chikoro asense munya mangana maiya ni matengana ya kwana iru sana ase abangana rengete siasa ya Kenya se chuiki cha bwango iga na dianda kese kunsana kwa beirororo gati ensemeri ya serikali mekandi abuna executive amana ensemu ya chikoti mekandi abuna judiciary kolonderero inga ngene likolengana na umuraibu ense William Samoei Ruto bera tamangana yechi nyomba cheri kurichia inse affordable housing ngana batebere ase agenda yaje kende gyose gekorekane uikanye ikirani no letate na senjeri kolonderero inga kigambiro gya tuguteire nganeri na otebanda ke ba Kenya mbana chuchi besa chiri sento nchiri njikira ndikolengana ne katiba nige tambukiro anene byombe au ibikwegerera abakora imirimo imensi ya Kenya gatiabe kiombe kya Federation of Kenya Employers FKE nabo igikiombe gya kutu batebire gochaka bono buna ekigambiro kyabere kwirege tambukiro kyogo tene ni umurobero yega mu Kenya ndebwe ensi yogokorega asi tabwenera tikona chubesa kurende nche naye tabete kwa chubesa iki na aba Kenya bange esemetinyi yaitire kuruma iga banyare kwa bakona chubesa kibono kiricho chubana chiru kiri konye kirese kiganja ikibochi ayo de kigambiro ritkorera na ryakoro kunachoko bono buna intu aba Kenya tigatotegerere tumanye bato manyina chibese kitwabere to kunacho ninki chiko chigokora gose naki aba Kenya bago chigokonyeka kurwase chibese kigendo kerokera ongerina bese chindo koiranira gubuna aba Kenya to koiranira gubesa chibesa kwa na chiruko kuzine cheite serikali to gacherete ne cheito lakini bono chine chibese achigotumeka gukora magendera ase nse ya Kenya tima itigo sene sakayo takora maindo chibesa chitifato gacherete korende ina marengete bigambero kunde engane ye kigambero yabire guchanda sana serikali ya Kenya kwanza na kese ama kikama ngene mbere menge batwarire yabire ko batira hikirana ko neri chikora no muraibuense aute abuna kende gyonse keli baruete buna chira ngaki ya manifesto ko tibent ko bateneni timanya chisege chigati ya ensemo ya executive na ensemo ya bigambero neto ro mweri sama tukabwango iga korende ko asensemo ya bigambero richi control richi koriririe katibari bwenerete kubwatigwa kero kende ekero serikali egwetie merubiri yiga nko igento kero rongerie guseriboririro ngubwatia bare richi keririe katiba buna ribwenerete gote buna usemina rigoteba na ribamanya ko kuimuki getambukiro gyo gukora yakogere kigambiro gya tutere gya tebire abuna obwagachibwe chinyombe getambukiro kyoko okay obwagachibwe chinyomba serigorire nse tari getambukire kebe ni getambukiro kirekia kekoreta magendera somo Kenya korende okonacho gwechibesa eri okwagacha chinyombeke nakyo gesoete gati ekira kikeretete obokongwa asumurobiro yega serikali timanyanda kese konzana kukwabeire kele omuraibu ense William Samoei Ruto ariko ira yobogambi na imugetie gore buku na ndakese chira chiri arugete kerare agari kora chira choko bo muraibu ense na tete buna nanyare ko baga kurinda agakurwanirire katiba kurenda ke ko tari kurwanirire katiba yabere buna no kurwanirire katiba ndakese chiri mu sese yende senjo nonye amangana ari ahiti to ndake kigambiro gya tebira ndake ichikondira bwatibu tima matero mo chando ko bese engaki omurobiri oro muya kurende ukoto roko nyuma no kuya gati yo murobiri oyu neri chiko esengenje katiba nerekora na kigotebe mirobiri menge ya serikali mirobiri yose bwate neremia lakini ebinte ibike bago chibabeka gati yo gwikirania byoko eneke uno murobiri yigobere gawe gwikiraniwa nabyo bigo chibyare to muchando asengenje binge byaba kurengana nekigambero nigo bitari kurengana neri chiko ririre ase katiba nyara boigo ekine getambukiro nonye kigambiro kyabere gwetie getambukiro ekyo aba ikorase serikali tibaranchira na Ruto nagenderete netaro yae ambagenderete netarase chinsemo chiameru mbate bagenderere kwene kyabuna chinyombe cyabere chikwagachwa iriyo abakenya na sa kwegerera abasana ote abasabange mbatigarete batabugatiri baga asinonya nabatero nango chibare bono gochora ebaraza iyo gochigokonya ase omuroberi oyo iga asabo igo bate birumna kero kende ngo chibare kubeke appeal kwa mereria na gari mwanche bari agiri ngati yari tabeto kubatire sama tukare bose yanda ko kusana kuregati yabo omweri oye kayo kusoro gukora nyare ko bakorera kurwa sensemo ya ense ya Kenya na amana tabeto kubati gati yande ko ndachinga kiecho gati abari baturikere bengeri yabo chinsemo cha Facebook na mona nyanchama agote nango to batere ko chinsemo cha diaspora nduta iga Nancy Bogomba oteba watching live from Gulf mocha mate abona kuruchinse mo chiri cha itumbe kericha nyakegogi na otore imembia mono umogaka matembeche gesora benate ba madukani kutoka jijini Getare County. I'm locked in kama kawaida pamoja na Glado Bonus
pamoja na Shanzi Nyakuzi, Nindo Chaiga Epsiba Mungare, Videlis Kobiro, Henry Ochoki, Meli Meivo, Daniel Ombati, Agnes Nyanchira, Fred Moga, Irene Kerubo, Edwin Michael, Rachel Mora, Kerande Dennis, Eriko Soro, Dennis Kebari, Nicolas Ogege, ngati ya barba ntego tubwati ko chinsemo chiri mitandao se Facebook, watu nyaragwetera Ndizi TV News Digital, chinsemo chiri cha YouTube, watu nyaragwetera Ndizi TV News, chinsemo chiri mitandao website, watu nyaragwetera www.ndizitv.net. Na bale bonse mogendrete gotubwatia ASHTV chino asechinga nigo tabatigite magega asoko bakera ngambia mono ase ogochora kobana into ere to kumanyimuna anara yagendrete okorekana ime yense yaito ya Kenya seseme imanyerero nigo twabwatirana nere Joshua Uta na boigo Petronira Mokeira nero ene kiabuna chibichaniro gicha wekere asenchira yabene iri tariane Evelyn Osero anchira nende Steven Captain 001